Kardom Karbi Anglong arat, ilitum kadokave sitame chinilo PGR VGR aputhak ke. Ilitum kachesong sitame ajir dingpiklo. Bonsitame ilitum chini pame nangji, ilitum rat atum chesong chot ke chokche. Ilitum isi angtong kachipi nangkok athe ilitum abang along sitame Karbi avi ilitum along do. Laso apotsi komatne a-Karbi jongsi keche kebe aso along areng solo pulotangte ining sitame jangje dung sitame dodo. Bangso PGR VGR aputhak sitame kachesong cheng ke lasonlo, ilitum Karbi atum sitame areng ahu sonanglo. Halaso arni pensi Karbi atum kadokave atum sitame aning pungsi halaso ahut arni pensi Karbi akhei atum chesong pon bomlo. Athe Karbi atum ilitum sitame chini, labangso adim kedo atum lake illegal pensi dopon bomlo. Penang chesongdet pen aphi ilitum arju pon longlo, KAAC ahin pen sitame ketharliji aphan alanglitum sitame chesik pon bomlo. Sita non abang puthot arju pon longthulo, don 22 atum alanglitum High Court pen stay order chevandetlo. Bangso stay order alanglitum kechevan lake arnisi aphan lone, hopta isi aphan lone, mate chiklo ejon aphan lone, mate ningkan isi aphan lone, non amat ke birta longlelang. Sita kaphere meme alam abangke anuttin jongsi alanglitum stay order alanglitum High Court pen chevan laplo pulotangte konatsi ketharli athai dohelang. Ilitum ning kachethe athai lake elong avelo lake KAAC. Ilitum CEM mate Tuliram Ronghang alangli anvetlo, alangli jongsi klemkle te klem un abang avelo. Athe council ajakong pen pete ilitum thangta chuvi thekthe. APHLC ahin pen pangdaklo, bangso stay order kechevan longlok athe alanglitum aphan High Court along kehang ahut alanglitum dundedetlo, mate alanglitum damdedetlo. Joint Secretary, Assistant Revenue Officer, lapente Council Advocate alanglitum damdedetlo pusi pulo. Lapente APHLC alanglitum ningjethulo, alanglitum dundedet athe CEM mate EM atumsi khangchek ponlo pusi alanglitum jongponlo. Council along advocate atum aphan, ukil atum aphan kehang anta dundedet. Nangli ke CEM, EM atum ke ante. Latumsi toi dundedetlo, dunri bom. Alanglitum puthot puthulo Munna Chauhan, lapente la don 22, lapente Pawan Kumar, alanglitum ke CEM aphuthaksi dolo pusi ningje. Munna Chauhan, lapen la non dak kedo Sanjay Bhagat, lapen bang 22 akehai atum anke Pawan Kumar, latum anke CEM arum le kedo kan. CEM aphuthak le kedo. Ne, alanglitum puthot puthulo eviction settlement lahai ajakong sitame do pusi puponlo. Alanglitum puthot puthulo Assam Land Revenue Regulation 1886. Labangso ajakong council pen sitame dengpon tanglo pusi pachinilo. Labangso aron along kopipi ma ajakong do ke council atum sitame ajakong dolo pusi alanglitum jongponlo. Laso apotsi settlement punon, eviction punon lake council atum along ajakong do pusi APHLC ahin pen jongponlo. Alanglitum question karjupon ke lalo, kopi apotsi KAAC pen advocate toidundedetlo. Alangli puthot puthulo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM remdetlo Bihari atum along. Athe bang 22 atum alanglitum stay order chevan longpop pusi alanglitum jongdamlo. To ajat le chethan sitame ilitum arjupon longlo, ilitum CEM alangli PGR, VGR along le eviction ji a process klempon bomlo pusi rat athengno sitame alangli ahin pen paklang.